Živjeli smo svi pod istim krovom. Bilo nam je tisno, ali smo... Pa bili smo složni. Snajka, grad je za prste polizati. I ti tako da nađeš, je čuo? I da nađem gdje će spavat. Na klupi ko šporeta. Dičelja nisu bisna, ni kuća nije tisna. Ćaća, upravo je Pero. Treba nam nova kuća. Ja i Anca smo se dogovorili da ne pravimo dicu dok ne budemo imali više prostora. Ja mislim da je vrijeme da se mi podijelimo. Sine, ja ovo što imam ostavljam vama dvojici. Više nema. Čekaj, ćaća, ja tebi ništa ne zamiram. Ja ću zaraditi. Odlučio sam se ići za Njemačku. Koliko bi dugo ostao, Andro? Ostao bi koliko treba. I šta ću tamo raditi? Radit ću na građevini. To se tamo dobro plaća, daju ti na ruke njemačke marke, pa ću onda vama slati. Vi uzimajte koliko treba za život, a ostalo ostavljajte u stranu pa ćemo napraviti novu kuću. Iđem i ja s tobom. Pa znaš da sam jači od petorice. Znam, Pero, ali nije to samo nositi vriću cimenta i crip. To je odanje na visini, na skeli. Šta treba da mi se smandrljaš od ozgo, pa da te nosim na savjesti? Upravo je, Andro. Treba neko da ostane i ovdje da pazi na imanje. Ja više niti mogu, a i ne smijem zbog srca. Pa ti ako hoćeš nešto zaraditi, idi u nadnicu kad počne sezona. Nego šta ću? Da se zna da Pero niko nije na teret. Nisi, Pero, nisi. A vraga nisam.